Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Neli channel nangtum subscribe kelang, Sarlong Bir Media subscribe ik tha don atum. Non abangke lale yo reaction video. Non reaction video pipe jerding onglo pulo, lasi pini abangke neli reaction video piponpo don atum, lasi nangtum sitame nanglangdun non. Reaction pi lake akehaipi Tissopi Entertain lapen akehai Jinu Vlogs lapen akehai dothulang ako. Nangtum chinipo Self Production along cameraman alangli men ke Basistha Hanse. Labang kethom video si neli non reaction video pipon ikpo, lasi non neli lang ikpo. Lasi nanglitum sitame nanglangdun non koson ma de ho don atum. Wow. Tissopi Entertain raje bolot dik lang mesen de nangli. Acting laso bi alun ke acting lapen nangli hit dat lo laso. Arui tu ke KYF arui tu ke. Page along punon, YouTube along punon. Views dopik. Chelon a chelon pik nangli. Nangli si bongbong ma hedi. Lapen non abangke Jinu Vlog akehai. Wow. Nangli sitame chelon pik la kona le vision ne la yo ajo ibon sita. La vision ma Jinu dala kona la dia ni. Dress chelon pik lo. Ekdom ta cheklong ong nangli sitame jo. Perfect. Top lo. Wow. Ladi. Basistha Hanse lahenlo nangtum chini de nang kekan de. Basistha jon ding pik jo Tissopi Entertain ya jon chita. Labang ke nini jo. Ini mi labang ke nini jo don atum. Jo. Kekan lata. Tere nama lu si kekan jo ning cheparong pik lata jo. Jo, jo do. Alang jason ke acting hin ke jat hin ke mane, aning hangpik, lapen therak ta therak re. Alangli sitame la, lasi nangtum support un tha alangliphan sitame. Kekan punon jat punon lake therak re lo, lapu. Kan aret po, lason jat. Lasi neta. Langdun ding lo, wow, pulo. तेरे इश्क में की बहार ये दिल। Chirunmi abi thude. हमें तुमसे Bikan pha pi don atum. Alangli ta ke acting ne ning hangpik lo, lapen alangli ke osomar inut lo, nini abangke. Kan chepaduk pik lo la nini ta. Nanglitum tame lahan, hang tame. Kopine, cheparjan along sitame, hang tame, sitame interest pik lason ne dolo. Lapen therak ta therak re lake. Mane than ponte thekji son ta he. Ang mo cha jongom pare. हमें तुमसे हो गया प्यार कि दिल पर हो गया। Lasi la-an avelo don atum, reaction video abangke lalo. Amat non abangke neli video si nangtum nangpaklang pon de ho don atum. Lasi non neli video lang iknon. Darling, I love you, oh darling, I love you. Oh. Neli video, reels video lasi non nangtum lang iknon. Keklem bomlo neta, dode sangkoklo kaita, nangsi nangchechini nela, ko-an selet selet leta, ta nangson rajeme long un-e dak pirthe ne. Shut up. Oh darling, I love you, darling, I love you, darling, I love you, nangphan ke. Oh darling, I love you, darling, I love you, darling, I love you, nangphan ke. Koson lo don atum, langmesen di, langmesen pote neli video like, share, comment pi ik tha de ho, kadokave aphanta kardom lapen choro lo.